nga lu ai shani rai u ga, anhte ya kalang mi bai, anhte KBC Online TV lamang kaw nna Karai Kasang a mungga kadun mi hpe bai jawm n-gun la ga, ngu saw mayu law. Anhte chyum daw langai mi hpe jawm n-gun la ga, Yawshu a laika daw kaba 3, daw kaji 5. Bai Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu. Ya, ndai Yawshu gaw shi shawng e Mawshe si mat wa ai re majaw, Yawshu gaw Mawshe a hkringmang rai nga, Karai Kasang gaw Mawshe si mat sai majaw, grai ya Yawshu hpe bai lata la rai nna, amyu masha ni hpe woi awn let, Karai Kasang jaw da ai ga shaka mungdan de woi na matu, bai matut shatsam hkrum ai wa rai nga ai. Dai shaloi, Yawshu galaw dat ai lam gaw hpa ta, Karai Kasang kaw na matsun, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu galaw na re ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra mu, ngu di tsun ai re ai. Yang shachyoi shapra mu, ngu shaloi gaw, hkra hku shachyoi shapra na law, anhte ga shaka dingsa daw maga de yu ai shaloi anhte chye ai, hkinjawng ni shachyoi shapra ai lam, Lewi amyu ni shachyoi shapra ai lam, amyu sha ni shachyoi shapra ai lam, amyu myu re. Dai gaw e, grau na ndai shachyoi shapra na matu hkyen ai, ndai shachyoi shapra ai lam gaw, anhte gaw Karai Kasang hte sa hkrum nna, Karai Kasang jaw da ya ai, Karai Kasang madat da ya ai, chyeju kumhpa hpe hkam la na matu rai nga. Dai shaloi Karai Kasang gaw dai ni anhte kaw na kaning re chyoi pra ai hpe shi myit mada ta, ngu ndai gaw myit yu na lam nga ai. Karai Kasang gaw kaning re ai, anhte a chyoi pra ai sat lagaw kaning re ai gaw, Karai Kasang a myit mada shara rai nga ta, ngu hpe bai yu dat ai shaloi gaw, anhte Mihka laika daw kaba 6, daw kaji 6 kaw na 8 du hkra hti na re. Mihka 6 daw kaji 6 kaw na 8, ngai gaw Yehowa man de hpa kumhpa hte sit sa nna, tsaw htum ai Karai Kasang hpe nawku na rai ta? Wanak hkungga hte ladu hkrum ai dumsu kasha nawng ya let, shi a man de ngai du na rai ni? Yehowa gaw sagu lahkying mi hte sauhka mun mi hpe sharawng awng na rai kun? Ngai tawt lai ai amu matu nye a kasha alat hpe ngai nye myit masin yubak a matu nye nshang na hkrat ai ma hpe gawng malai hkungga shatai na rai ni? Masha wa e, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan nit dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Karai Kasang gaw nang hpe hpa hpyi ya ta? Dai ni anhte Karai Kasang myit mada ai de, anhte hkum hpe shachyoi shapra nna sit shang na nga shaloi, hkra hku sit na ta da? Dai gaw tsun ye, hkra hku sit na wanak hkungga nawng ya na i? Wanak hkungga nawng ai kaw pyi naw i, ladu hkrum ai dumsu kasha nawng ya na hku na, dai hku rai na kun? Shing n rai yang, tinang a myit masin yubak galaw shut kau ai ndai hpe, anhte mara raw la na matu, nshang na hkrat ai ma hpe, wanak hkungga nawng na kun, maga mi hku tsun yang, ndai gaw, anhte ni a, ndai ya na ga hku rai yang, Hkristan lai hku galaw ai hte, Hkristan n re ni a lai hku galaw taw nga ai lam ginjang ni grai law ai. Shan na garai hte hkrum na lam ginjang ni grai law ya ndai gaw, tinang a mara hpe, dai tawt lai la lu na matu, dai yubak mara a matu, nye nshang na hkrat ai ma hpe gawng malai shatai ngu, mi moi na ten hta rai ting, garai anhte kamsham nga garai n re ai, kaga garai hpe kamsham ai ni a sat lagaw ni re. Dai majaw, dai ni anhte tawt lai kau ai majaw gaw, nye kasha alat hpe ngai bai jaw na re kun ta, dai hte re i Karai Kasang myit mada gaw, dai re ta ngai shachyoi shapra la na matu rai nga. Nye mara prai mat jang ngai chyoi pra wa na, ngu jang ngai na, chyeju dum ai hku na wanak hkungga nawng ai hpe Karai Kasang gaw, Karai Kasang a man kaw du jang ngai gaw chyoi pra wa na, dai hku re ni ngu nna san ai re ai. Rai timung, ndai gaw Yehowa Karai Kasang matsun dat ai gaw hpa baw ta, lam masum sha nga ai. Dai gaw langai, dinghpring ai lam, lahkawng, tsawra matsan dum ai lam hte masum, na a Karai Kasang a man e myit nem let hkawm na lam hta ga, kaga, Yehowa nang hpe hpa hpyi ya ta? Dai majaw, Mihka laika ting na akri ngu ai gaw pyi ndai hpe tsun ma ai, Chyum hpyan sara ni gaw i, ndai hpe lu jang, dai ni anhte a Hkristan sak hkrung lam mi moi na, ga shaka dingsa kaw gaw Hkristan n lang ai re majaw, mi moi na hku nga yang gaw, makam masham a asak hkrung lam, makam masham a htung lai kaba hpe e, hkam la na asak hkrung lam gaw, ndai gaw Chyum tari rai sai i, ndai gaw shi a lami kaba rai sai, ndai hpe matsing gun kau ga, baw kaw dawk bang kau ga, myit masin kaw matsing gun da nna, sak hkrung lam kaw jai lang ga, ngu nna pyi Chyum hpyen sara law law gaw dai hku tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte wa chyoi pra ga, ngu shaloi, gara hku chyoi pra ga law. Dai ni Yehowa Karai Kasang anhte hpe hpyi ai lam, shi myit mada lam, ndai lam masum re ngu hpe mu lu ai i. Anhte Mihka ten na lam ni hpe nga yang mung anhte mai shingran ai. Shi grai galu kaba wa ten re ndai Israela mungdan i, dingda de, dingdung de lahkawng yan grai an ai ten re. Gumhpraw jang gumhpraw grai ngai ai ten re. Dai hte maren, ngai ai masha, gumhpraw lu ai masha law wa ai hte maren, akyang lailen ni hten za ma grai law hkra re i. Akyang lailen grai hten za, dai gaw she, law law wa lu ai ngu ting, n lu ni ma grai naw nga. Dai n lu ai ni hpe hkoi ya masu su nna, adip arip rai nna, n lu wa mat nna, dai ni yawng yawng la kau ai, nta na arung arai sa la yu, rai ting n lu wa, dai ni na ga hku tsun yang, taw yin pawng pai kahtap, n lu wa, mi pyi n lu di hkoi re majaw gaw, atu hte bai pawng jang gaw, grau n lu wa, nta na rai mahkra la ngu jang, nta pai la, la ngu jang, masha pai la, kasha mung la, madu jan mung la, hpang jahtum madu wa du hkra mayam yam. Dai majaw, ndai kaw e, n ning re ai, n hkru n hkra ai lam ni law law nga ai. Sha n-ga na, masha hpe matsan dum ai ngu ai. Matsan dum ging ai hpe matsan dum ai myit n rawng ai. Lu lawm ai rai ting, tinang maga sha grau myit dai. Tinang maga sha myit nna, akyu ara matu sha hkawn ai shaloi, asak hkrung lam gaw Karai Kasang a man e n chyoi pra mat wa ai. Ngu jang, Karai Kasang a man e myit nem let n mai hkawm mat wa, n lu myit nem mat wa, tinang a atsam hte tinang bawnu lu shakri ai majaw, tinang marai rawng ai majaw ngu nna hkam la mat wa ai lam ni a majaw, dai ni Karai Kasang myit mada ai hte grai tsan mat wa. Dai re majaw gaw, ya anhte chye da chyalu re hte maren, ndai lam masum hpe kadun sha mi anhte ni kalang bai da ting ga langai gaw, dai ni anhte ding ding hpring hpring nga ga, dai ni na aten ahkying gaw yu dat yang, ding hpring na zawn n nga grai law ai. N ding hpring ai law law nga ai kata kaw, dai ni anhte gaw Hkristan ngu nna sat ai let, Karai Kasang hpe chye mat ai shaloi wa, anhte wa ding nan ding hpring ra mat ai re. Anhte tsun ga, ding jang she hpring hpring lu ai nga i, gyeng gyeng rai nga jang gaw, lu timung shi gaw hpring hkra n lu ai, dai hku tsun ni. Rai, anhte gaw ding hpring ai ngu ai, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe hpyi taw ai myit mada lam kaba langai mi re ai. Dai majaw, n ding hpring ai lapran kaw ting, ding hpring ga shakut ga. Dai ni grai n hkru n shawp ai law ngu di, anhte jahta na, kaga langai ngai ni a, mung up du ni a, mungdan up ai ni a, myu sha lam yan hta, makam masham lam yan hta, n ding hpring la ai law ngu tsun nga ai shaloi, ngai ding hpring ra nga ai. Ngai teng sha ding hpring jang, ngai ding hpring ai hpe mu nna, ngai nye a nhtoi gaw makau kaw htoi wa shaloi, yawng hkra hte ding hpring ai law wa jang, nhtoi gaw grau htoi wa shaloi, law law gaw Karai Kasang a myit mada de lu du wa na re ai. Dai majaw, dinghpring ai ngu ga hpe tsun yang, grai kaba ai rai timung, dai ni anhte galaw taw nga guji gu yang, ngai gat dut ai i, gat mari ai i, dai kaw na nan anhte ni gaw sawn shachyaw ga, ngai dut dat ai, ngai kaw e lu lawm mat na matu re ai rai ting, maga mi de, atsawm sha, shi lu sha nna, lu lang nna, shi chye lang yang mung, akyu pru na zawn re lam ni hpe, anhte gaw myit ai lam nga ra ai, ding ding nga ra, anhte gat mari ai ni rai ting, maren sha, grai ahpa re, hpa n re zawn re kaw na myit dat jang, tinang a gumhpraw shaje hpe, manang wa nmu kaw sa lu jai sha kau dat nna, shi n chye di la hkayawm gun kau jang, kabu taw lu ai, ngu ai, ndai nan nan pyi naw, anhte dinghpring ai ngu tsun na grai yak mat sai. Dai re majaw gaw, bungli grai kaji ai kaw rai timung, anhte Hkristan asak lam gaw, sawn shachyaw da ai kaw n htum ai, matsing da ai kaw n htum ai, tatut asak hkrung ai kaw she, jai lang akyu jahten ai kaw she re ai, dai she Hkristan asak hkrung lam ngu ai re majaw, anhte kaning hku kata kaw, anhte a magam bungli kata kaw, anhte galaw gun hpai jasat nga ai lam ni mahkra kaw, ding ding hpring hpring hte matut sa na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe myit mada nga ai. I moi, anhte KBC amu madu kaba, shaning hkun ning jan galaw mat sai, na dik galaw hpung up sara, Marip Awng La gaw shi jahta dan ga ai. I, ndai anhte kaw sa ai sasana sara langai hte shi bungli galaw ai shaloi, kaja ja nga yang gaw shi hpe gaw, jahpan jarang sang lang ai shaloi, sara Awng La hpe shi jahpan ap ai shaloi, sasana sara de jahpan ap yang, gumhpraw lap 500 naw jaw ra ai, da, jahpan gaw shajup ngut sai, gumhpraw 500 jaw ra. Rai ting, sara gaw dai 500, sasana sara dai 500 n lu jaw shi yang, Mandalay de, asuya ni shaga, dai de sa mat wa ra. Rai yang, rai timung, shi na myit kaw gaw, shi gaw ndai 500 n lu jaw kau da majaw, shi grai myit n wai majaw, kalang ta le kaw sa tai tam nna, laika shagun ai dap gaw, gumhpraw dai shagun ya na matu, dai sa shagun jahpu gaw gumhpraw re majaw, 45,000 jaw ra ai, da, rai ting, shi 500 hpe KBC de shagun na matu, 45,000 gumhpraw jaw hkam nna shagun dat ai. Maga mi hku anhte mungkan mi hku yu yang gaw, i, dai grai sum ai lam rai nga. Rai timung, dinghpring ai wa a sat lagaw gaw, ndai mahtang grai manu dan nga ai, ngu ai. Dai ni anhte ni yawng hkra hte Karai Kasang myit mada ai, nambat langai na, dinghpring ai lam gaw, matut nna bai ya shakut shaja nga ai hte maren, matut nna anhte hkawm sa ga, ngu di saw mayu law. Lahkawng gaw, tsawra matsan dum hkat na matu re ai. Dai ni na aten tsawra na ngu tsun ai shaloi, tsawra aya tatut bai lawm ra wa sai, tsawra matsan dum na ngu ai re ai, i, ya ndai. Anhte tsawra ai kaw matsan dum let, to love mercy, rai nga. Dai jang gaw, dai ni na aten hpe myit dum dat ai shaloi, anhte ni gaw, tinang hkum tinang pyi she naw grai tsawra na zawn zawn, grai tsawra ra na zawn i, kaja wa ma tinang hkum ma tsawra ra ai, rai ting, Chyum laika tsun da hte maren, tinang hkum hte maren manang wa hpe tsawra na, manang wa hpe tsawra ai tatut de wa ga, dai ni grai yak wa aten re. Dai ni anhte yawng chye ai, kadai hte ting jahta dat jang, kun rai manu hpu ai hte, dai ni lawu ga de na ning nkau mi n-gu nan nan, ya hte lai wa sai, hkawng sum hpawt kaw na shiga dap ni shapoi ya nga i, interview ni ga san ga htai galaw nga, hpa baw ta, n-gu hpe n-gu shawoi sha taw ai n-gu si n lu mari sha mat sai majaw ya gaw, shawoi gaw anhte wa ni u ni hpe jaw ai n-gu shingrun, shingrun hpe mahtang mari nna dai ni masha sha taw sai. Dai ni anhte tsawra matsan dum ai ngu ai shaloi, anhte a makau grup yin gaw, tinang a dinghku kaw mung, tinang mung matsan dum na zawn rai na re. Rai timung, ndai zawn zawn re ai hte kaga, ngai hte lama, ngai zawn zawn hta matsan mayan hkrum taw ai nga yang mung, matsan dum lama ra ai. Lahkawng, ngai gaw dai ram n re ai nga yang mung, grau ai wa hpe matsan dum ra ai. Masum gaw, ngai mung rai taw nga ai, ngu yang pyi gaw naw, shi hpe jaw na matu ngai gaw, naw ginlen ra ai, ngu ai, ndai masa ni rawng ai. Dai majaw, ndai hpe mung grai tsaw ai kaw na myit shun mayu ai, anhte ni a, kadai hpe dai ni na ten kaw anhte yak hkak taw nga ai, ngu yang, bawnu numji chyap taw nga ai, grai pu ba ai, anhte ni mung masa lam myit dat yang myit pu ba ai, hkam sha ai, myit kalang kalang myit kaji ai zawn nga ting, kalang kalang gaw grai pawt mayu zawn nga ai, kalang kalang loi kabu ai zawn nga ting, kalang kalang gaw grai myit ru ai zawn nga ai. Dai rai majaw, gara mahtang aten grau law rai. Shaloi gaw, dai ni anhte galaw na, loi mi tsawra matsan dum na ngu ai, anhte a Hkristan langai hkrai ya ngai nan nan hpa baw galaw ta? Ngai kadai hpe n-gu pawng mi jaw ai hku na, tsawra matsan dum let hkap la nga ta? Ngai kadai a myit ru ai nsen hpe madat ya hku nna, gade daram ngai shi hpe daw jau lu nga ta? Ngai gade daram yak hkak hkrum nga ai ni a ntsa, myit kaji karen ni a ntsa, bawng dung htawng rawng machyi makaw hkrum nga ai ni a ntsa, dai ni hkam sha taw nga ai ni a ntsa, kyu hpyi ai aga ngai gade daram lu sharen da ya sa ta? Dai ni ngai n-gun atsam gade ram hte kadai hpe n-gun jaw nga a ta? Adwi hpe i, jadwi hpe i, ndai ni yawng n-gun kya wa ni hkrai rai nga, dai ni kadai gara hku n-gun dat shang lawm nga a ta? Dai ni aten, gade daram aten lu jaw ai ta? Grai n rau ga ai law, grai n rau law. N rau hkra nan anhte hpe galaw da ya shang wang kata mung anhte hkrum ai. Shaloi aten daw jau lu ai ngu ai, ndai mung n loi ai re ai. Dai ni tsawra matsan dum let anhte ndai aten jaw ai gade ram re ta? Anhte a sawn shachyaw na myit bawnu hpe gade ram arang bang sa ta? Dai re majaw gaw, grai kaba ai magam bungli hta, ndai kaji ai magam bungli kaw na dai ni anhte sa wa ga, mungkan kaw e karum kahtau hpung ni law law nga ai, karum kahtau nga ai, hkum dingdek law law nga ai, rai ting, shanhte karum a daw ngu na hta, ngai hpa baw shang lawm ai, ngu ai mahtang, Karai Kasang gaw ngai hpe myit mada ai hpe ma, naw a la taw hku re. Kalang kalang rai yang, anhte ni gaw dai hku karum shang lawm na matu hta, tinang hta byin taw ai hpe mahtang, grau tinang hkum hpe tinang matsan dum nna, kaga ni hpe matsan dum na matu myi she n mu hkra rai sai nga jang, na wa yang, shi gaw ndai myit hpaji sara ni nga yang gaw i, dan re ni gaw na wa jang, shi gaw ndai isolated byin ai nga i, laksan tinang hkrai rai mat ai. Isolated byin ngut jang gaw, shi gaw stagnation ngu ai hkring mat sai. Hkring mat dai ngu ndai myit masa gaw gara hku i nga yang, Tora kaw shanhte dai hku byin nga law, matsan shayen rai nga ai, ngu di matsan dum na zawn re tsun ai shaloi, shi n hkam sha ya lu ai. Rai sa ga rai nga mu, dai hku sha chye wa. Htaw, dai nta kawa sha tam jaw ai wa, shi wa n nga mat di, hkan nu ni matsan shayen hte rai sai, ngu tsun yang, rai sa ga rai nga mu, hpa n hkam sha na nga, hkring mat ai. Ndai hkring mat ai magam bungli gaw, Hkristan ni a matu Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng na hpa n mai galaw mat sai. Hpa majaw, Hkristan sak hkrung lam gaw daw jau let hte re, hpa n mai daw jau mat sai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe myit mada di, ala di, hpyi taw ai, nambat lahkawng gaw, tsawra matsan dum ai lam re, dai di, dai de mung anhte ni matut nna shakut ga i, shakut nga hte maren, matut nna anhte shang lawm ga. Hpang jahtum na nambat masum gaw, Yehowa man e myit nem let hkawm ga. Yehowa man e myit nem let hkawm na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe myit mada ala taw nga ai. Shaloi gaw, ai ni, anhte gara hku sa ra na ta? Karai Kasang hpe grai gaw myit mada nga le, akyu mung grai hpyi nga le, grai gaw rai nga law, myit nem let ngu gaw gade ram naw nem na re ta? Grai hkam sha ru ai, kalang kalang anhte ni gaw, ngai nan nan mung myit dai, ya anhte a mungdan masa ni, ya ndai kaw na bai gaw sharawt na, bai ndai majan mahpan ni ngun mat wa nga yang pyi naw, anhte gaw bai gaw gap ai aten nga ra, bai gaw gap ai gaw gaw sharawt ai, dai aten ni gaw, nye a asak hku sa myit dat yang gaw, n-gun kya du ga aten hte rai mat wa sai. Shaloi, gara hku sa na i, anhte a kashu kasha ni, ya she nnan kaba wa kashu kasha ni a shawng lam gara hku sa na i, gade ram naw rang ra na ngu hpe sa myit yang grai pu ba ai i, ngu jang, hpawt ni ngu ai aten hpe sa myit yang grai pu ba ai. Dai majaw, hpawt ni ngu ai aten gaw, ndai Yehowa man e myit nem let n du hkawm sai kaw na gaw, hpawt ni ngu ai pyi grai ba wa ai. Dai majaw, ya hte sha, i, anhte, taw tsi rung ngai mi kaw jahta ai shaloi, ndai lapran sa ai kaw na machyi masha ni kaning rai grau law ta ngu i, sara, dai gaw shinggan gaw ala let san yu shaloi i, yawng yawng hkra hte, wora kan machyi di sa ai, baw machyi di sa ai nga ting yawng hkra hte gaw, myit hkam sha nna salum hte ana a majaw mung kapyawn nna sa law ai, dai hku tsun i. Rai yang gaw, dai ni anhte ni kadai mung grai n pyaw nga ga ai, hpawt ni hpa rai na ngu n pyaw ai, shaloi kaw wa, Karai Kasang Yehowa man e myit nem let hkawm na ngu gaw, grai yak mat sai. Dai rai majaw, hpawt ni ngu hpe langai myit dat yu ga, hpawt ni ngu gaw anhte na matu grai excited byin ai i, hpawt ni na nhtoi grai du mayu lu, ngu di kabu gara ala ni nga a kun? Maybe, oh, hpawt ni gaw grai kahpra nna, grai kabu ai baw lama ma hkrum na nhten ngu myit mada mai ai zawn, hpawt ni ngu ai nhtoi gaw, gara hku she hkying hkat ra na kun ngu na myit mada ra aten mung nga ai. Dai hte maren, hpawt ni gaw grai yawn ai baw hte, grai nan maroi nni baw mabyin hkrum na re i yu, dai mung naw nga ai. Shing n rai yang, hpawt ni gaw pyaw ai hte kabu lu ai nhtoi rai na i, naw nga ai. Shing n rai yang, hpawt ni ngu ai nhtoi gaw hkrit ai hte tam shara, nga shara she n mu ai zawn zawn kagat dum re taw ai aten rai na i? Shing n rai yang, hpawt ni ngu ai aten gaw hkrat sum ai hte masha a aprat hpe namchyim ba n lu hkam sha ngu nna tsun ra na aten rai na i? Hpa mung mai byin ai sha re, dai ni kadai lu madu ai. Dai majaw, ndai myit hpaji sara kaba langai gaw, na a du na manit 5 sha pyi nang myit dat chyam yu da. Dai manit 5 gaw gara hku byin na ngu di nang chye ai hku na sha pa myit yu da. Mai sa, manit 5, du na manit 5 gaw ngai hpa baw byin na re sha n ga na, ya ndai, du na manit 5 gaw ngai na asak gaw, Karai Kasang dawm la kaw na re nga yang ba, ya manit 5 laman gaw ngai hpa baw galaw na rai, grai gyin kadap di katu na re ai da. Manit 5 laman kaw e, dai ya manit 5, hpang na manit 5 kaw e, ngai gaw sangke accident byin na re ngu chye re yang pyi, ya ngai hkyen na, grai law hkra re ndang hkyen ai. Ya ngai matut nna manit 5 kaw e, ya anhte a gumhpraw manu ni yawng grai tsaw mat na ra ai, ngu tsun di, rai gat rai naw sa gan mari ga ngu yang pyi mai ai i da. Dai re majaw gaw, na a dai pyi tak n lu ai hpe tak chyam yu yang pyi, nang n dang di lu ai hpe dum ai i? Dai ni, Yehowa a man kaw myit nem let hkawm ga, myit nem let hkawm ai ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun a ta nga yang, dai mung grai kaba re majaw, dai ni anhte kachyi chyi sha kaw na, galaw taw ai kaw na hpang ga, ndai hpe e, gara kaw mung naw tsun da ta nga yang, Yesu nan nan, Yesu ya anhte hpaw hpyan mat ai gaw Mihka laika re ai. Dai kaw na ya Yesu nan nan Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 36 kaw na 40 hpe ning nga, Sara e, dai jep ai tara hta na grau kaba nga ai nga nna hkang da ga gaw, gara mahtang rai nga a ta, ngu nna san ai Yesu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe, na a myit karaw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga nna ka da ai ga gaw, grau kaba ai hte shawng na ga mung rai nga ai, hpang na ga mung, dai hte bung nga nna, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga nna rawng nga ai. Ndai hkang da ai ga lahkawng yan gaw, dai jep ai tara mahkra hte myihtoi ni a ga madung rai nga ai. Myihtoi ni shadum da ga madung re nga na, ndai hte sha, nang de Madu Yesu mung bai wa tsun da. Dai yang gaw, Karai Kasang hpe sha kam ga, Karai Kasang hpe sha tsawra ga, dai jang masha hpe ma bai lu tsawra wa na re, ngu ai lam re. Re shaloi gaw, ya anhte Karai Kasang hpe sha tsawra ai, ngu shaloi, Karai Kasang hpe grai tsawra majaw hpa baw galaw, Karai Kasang hpe grai tsawra majaw alu bang ai, Karai Kasang hpe grai tsawra majaw masha ni hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe grai tsawra ai majaw nye dinghku hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe tsawra ai re majaw gaw, ngai kyu hpyi ai, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang hpe tsawra ai majaw ngu, ndai masa de rai ra ai, ngu ai lam rai nga ai. Jang gaw, dai ni anhte kyu hpyi ai, ngu ai ga shadawn hpe sha ngu dat yu ga. Karai Kasang Wa e, ngai ra ai lam ni ndai hte ndai hte re, shaman ya rit, sut lu nga mu nga mai wa u ga, awng tang wa u ga, sanpoi awng u ga, ndai magam bungli byin tai wa lu u ga, ngai gaw myit ru myit tsang n du u ga, ngu nna hpyi ai ndai gaw, Karai Kasang hpe tsawra let si shang ai rai ai rai ting, ndai gaw tang du ai lam n re ai, ngu hpe mu lu ai. Kyu hpyi ai Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, nambat langai, grai tsawra ai majaw, Madu a lagaw nhpang de ga shaga na matu ngai si shang ai, ngu ai re ra ai. Lahkawng gaw bai tsun yang, Madu e, nang wa grai tsawra rai ting, nye sak hkrung lam wa, n manu n mana rai nna, kaja u ga ngu Karai Kasang ra ai hku shakut nga ninglen, n byin wa wa re ai nye a shapyit ai mara hpe dat kau ya rit ngu si shang ai lam re. Masum gaw she, Madu hpe chyeju dum ai, dai ni, ya sanpoi htai wa sa na re, awng dang u ga, ngu na hta, dai ni du hkra ndai hpaji hpe lu sharin la lu majaw, nye ma ni a matu chyeju dum ai, hpawt ni hpawt din chyawm si sanpoi htai wa na re, Karai Kasang a chyeju matut na hkan nang ya rit ram sai i, chyeju shakawn let sa hkrun lam re. Karai Kasang e, ya anhte grai shakut sai re lu, ya awng lu, n awng yang gaw n mai na re lu, awng dang nan awng dang ra na re lu, ndai n lung, ndai n awng jang gaw n byin na re lu, ngu na, tinang ra ai lam hpe mahkra madat na matu n re ai. Karai Kasang hpe tsawra let kyu hpyi ai gaw, Karai Kasang e, Karai Kasang gara hku ngai kaw hkam sha nga hpe Karai Kasang yawng madat u, ngu ai, mai ai. Rai ting, shi a namnak hte shi a madang hpring hpring gaw, Karai Kasang gara hku hkam sha nga ai, ngu hpe ngai dum ra ai, ngu ai lam re. Dai gaw Karai Kasang a man e myit nem let re. N rai jang gaw, nye kata gaw Karai Kasang hpe bang la kau ai hte bung ai, ngu ai lam rai nga ai. Dai re majaw gaw, tsawra ai anhte kahpu kanau ni, kanau kana ni, dai ni anhte ni a sit shang ai kaw e, Karai Kasang a lam hpe, Karai Kasang hpe tsawra let, ngu ai shaloi, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw yaw, nang hpe ngai nang hku kanawn sai, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw sha ngai nang hku myit sai, Karai Kasang matsun da ai majaw nan ngai ndai hku hkam sharang sai, ndai masa de sa ra ai. Shing n rai yang, anhte shinggyim masha a nga pra masa ntsa kaw sha jahtum jalai tawn ai shaloi gaw, anhte myit nem lu na lam gaw n nga ai. Dai re majaw, Madu gaw, dai ni anhte Karai masa hpe gade lu shaw dat ai ngu ai hta, ngai na lahput ndai gade daram Karai Kasang hpang de hput di let si shang lu ai ngu ai ndai gaw grau na manu dan nga ai. Dai re majaw gaw, dai ni Karai Kasang kaw na anhte ni hkam la lu ai mahkra hte Karai Kasang hpang de bai jaw na matu re ai. Dai anhte Abraham hpe yu ting anhte ni dum ai, yawng Karai Kasang kaw na re ai. Karai Kasang bai hpyi yang yawng shi bai jaw ai. Jaw gwi ai majaw Karai Kasang shi hpe grau law ai bai jaw gwi ai. Yoba hpe yu timung, Karai Kasang jaw ai. Karai Kasang bai hpyi ai, jaw ai. Rai timung, Karai Kasang shi a makam hte jaw ai shaloi, Karai Kasang gaw law law bai jaw. Dai majaw, nambat langai myit nem let lu galaw na matu gaw, Karai Kasang hpe n chye yang, hkam la yang gaw, myu mi re ai. Karai Kasang hpe tsawra jang, mahkra hte gaw manu dan wa ai hte, lachyum ni shai wa ai. Yawsep hpe kahpu ni dut sha kaw na shi grai jam jau hkrum ai, Hpawtihpa jan bai maru marang galaw nna shi htawng rawng hkrum ai, htawng rawng nna dai kaw yup mang hkai dan ya ai, tsabyi jau ai wa, nang bai wa lu na re, ngai hpe ngai na lam ma wa tsun ya rit, ngai yup mang chye hkai ma tsun ya rit, htet dat tim, dai wa mung n wa tsun ya nna, shaning she htum mat hkra n wa tsun ya. Rai timung, shi a hkrun lam hpe ya kadun dawk tsun dat ting, grai galu ai kaw jam jau sai, ya kahpu ni sa wa sai. Ya ten hta shi matai htang na matu grai hkrak ai ahkaw ahkang re. Rai tim, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw sha ndai gaw, shi a myit masa ni gara hku rai mat ai. Dawi gaw Karai Kasang hpe tsawra ai majaw sha, shi hpe hkan shachyut nga ai Shawlu hpe sat na ahkang lu ai kaw, n sat ai sha, shi ndai kaw n hkra ai, asak n hkra. Ndai zawn re mabyin gaw, shinggyim masha ni a myit hte n lu ai. Dai majaw, dai Madu hta myit nem let ngu shaloi, yawng hkra hpe, nta masha yawng hkra hpe, anhte a makau grup yin jinghku jingyu ni hpe, htingbu htingbyen ni hpe, anhte a wuhpung wuhpawng hpe, kadai hpe yu ting yu pawt ai law, ngu sai kaw na gaw, dai gaw ngai mahtang mung myit yu ra sai. Dai re majaw gaw, myit nem let, yawng hkra hte gaw chyeju kumhpa ren di lu ai, dai mai kaja lam hpe shaw tam nna, dai Madu hpang de anhte matut sa wa ga shaloi, anhte gaw Karai Kasang myit mada ai maga de, anhte grau nna du dep hkap wa na rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai mungga hpe e jawm n-gun la ai shaloi, Karai Kasang anhte ntsa myit mada ai lam ngu di ngai gaw ga baw jaw da mayu hku re. Dai majaw, Karai Kasang myit mada ai lam gaw anhte chyoi pra na gaw lam masum sha nga ga ai. Anhte gaw langai gaw dingding hpring hpring re ai lam hpe matut nna anhte jawm shakut sa wa ga law. Lahkawng kaw e, tsawra matsan dum ai lam rai nna masum gaw, Yehowa man e myit nem let hkawm ai lam hpe matut nna jasat sa wa ga, ngu di yawng hpe saw let n-gun la na matu, ndai kaw hpungdim ai re sai law, chyeju grai kaba sai.